Utskira. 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 Klemma. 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 Lesa. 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 Bitur. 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 Þetta. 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 Undarlegt. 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 Könguló. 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 Nútíma. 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 Happen. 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 Fljótur. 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 Útskýra. Útskýra. Gleyma. Gleyma. Lesa. Lesa. Bitur. Bitur. Þetta. Þetta. Undarlegt. Undarlegt. Könguló. Könguló. Nútíma. Nútíma. Happen. Happen. Fljótur. Fljótur. Stykki. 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 Notæft. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Fyrirtæki.
Fyrirtæki. Kóla. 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 No. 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 Skríða. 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 Dagblað. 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 Hvar. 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 Kettlingur. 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 Stykki. Stykki. Nothæft. Nothæft. Nú þegar. Nú þegar. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Kóla. Kóla. Nó. Nó. Skríða. Skríða. Dagblað. Dagblað. Hvar. Hvar. Kettlingur. Kettlingur. Nema. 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 Afrita. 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 Telja. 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 Ljóð. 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 Pita. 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 Entra. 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 Sova. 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 Hver sem er. Hver sem er.
Hver sem er. Hver sem er. Vinna. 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 Sammála. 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 Nema. Nema. Afrita. Afrita. Telja. Telja. Ljóð. Ljóð. Bíta. Bíta. Undra. Undra. Sofa. Sofa. Hver sem er. Hver sem er. Vinna. Vinna. Sammála. Sammála. Ennþá. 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 Slys. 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 Hugur. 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 Leiva. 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 Mikilvægt. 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 Vekkur. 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 Svo. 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 Einhver. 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 Krakki. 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 Viðgerð. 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 Ennþá. Ennþá. Slys. Slys. Hugur.
Hugur. Leifa. Leifa. Mikilvægt. Mikilvægt. Vekkur. Vekkur. Svo. Svo. Einhver. Einhver. Krakki. Krakki. Viðgerð. Viðgerð. Stutt. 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 Dauður. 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 Rífast. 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 Sirkus. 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 Höfuðborg. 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 Vísindi. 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 Mikill. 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 Sjönda. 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 Höndla. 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 Tannkrem. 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 Stutt. Stutt. Dauður. Dauður. Rífast. Rífast. Sirkus. Sirkus. Höfuðborg. Höfuðborg. Vísindi. Vísindi. Mikill. Mikill. Sjönda. Sjönda. Höndla. Höndla. Tannkrem. Tannkrem.
Svangur. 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 Snyrtilegur. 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 Hillu. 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 Tannpína. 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 Öld. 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 Tvisvar. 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 Bilen. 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 Aldrei. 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 Lífið. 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 Móta. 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 Svangur. Svangur. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Hillu. Hillu. Tannpína. Tannpína. Öld. Öld. Tvisvar. Tvisvar. Bilen. Bilen. Aldrei. Aldrei. Lífið. Lífið. Móta. Móta. Bíómynd. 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 Höfuðverkur. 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 Frí. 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 Sixalkalina. Sixalkalina. Sixalkalina.
Sigsalkalína. Sundl. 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 Inni. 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 Skilja. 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 Eitthvað. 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 Hrópa. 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 Aðeins. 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 Bíómynd. Bíómynd. Höfuðverkur. Höfuðverkur. Frí. Frí. Sigsalkalína. Sigsalkalína. Sundl. Sundl. Inni. Inni. Skilja. Skilja. Eitthvað. Eitthvað. Hrópa. Hrópa. Aðeins. Aðeins. Segja. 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 Ferð. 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 Ævintýri. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hreyfing. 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 Meða. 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 Engin. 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 Peninga. Peninga.
Peninga. Peninga. Draga. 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 Jarðvegur. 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 Segja. Segja. Ferð. Ferð. Ævintýri. Ævintýri. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hreyfing. Hreyfing. Meða. Meða. Engin. Engin. Peninga. Peninga. Draga. Draga. Jarðvegur. Jarðvegur. Útskrifast. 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 Endurheimta. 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 Deila. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Risaeðla. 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 Bath. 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 Teiknimynd. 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 Búast. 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 Viss. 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 Hrættur. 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 Útskrifast. Útskrifast. Endurheimta. Endurheimta. Deila.
Deila. Halda áfram. Halda áfram. Risaeðla. Risaeðla. Bað. Bað. Teiknimynd. Teiknimynd. Búast. Búast. Viss. Viss. Hrættur. Hrættur. Skák. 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 Trubla. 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 Þorp. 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 Annar. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Túnfiskur. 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 Keppninni. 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 Sulta. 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 Met. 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 Tjörn. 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 Skák. Skák. Trubla. Trubla. Þorp. Þorp. Annar. Annar. Í uppnámi. Í uppnámi. Túnfiskur. Túnfiskur. Keppninni. Keppninni. Sulta. Sulta. Met. Met. Tjörn. Tjörn.
Heimskur. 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 Vinsamlegast. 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 Sviði. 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 Kæru. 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 Mun. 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 Vel. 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 Saltur. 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 Ótti. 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 Heiðarlegur. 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 Gott. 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 Heimskur. Heimskur. Vinsamlegast. Vinsamlegast. Sviði. Sviði. Kæru. Kæru. Mun. Mun. Vel. Vel. Saltur. Saltur. Ótti. Ótti. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Gott. Gott. Vandræðalegur. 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 Gras. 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 Málmur. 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 Standa. Standa. Standa.
Standa. Hvað? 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 Vinkjarnlegur. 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 Sleppa. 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 Kartöflu. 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 Meðal. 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 Hugsa. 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 Vandræðalegur. Vandræðalegur. Gras. Gras. Málmur. Málmur. Standa. Standa. Hvað? Hvað? Vinkjarnlegur. Vinkjarnlegur. Sleppa. Sleppa. Kartöflu. Kartöflu. Meðal. Meðal. Hugsa. Hugsa. Velja. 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 Skína. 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 Leiðilegur. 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 Andstæða. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Sigurvegari. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Björt. Björt.
Björt. Björt. Fylgja. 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 Umönnun. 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 Velja. Velja. Skína. Skína. Leiðilegur. Leiðilegur. Andstæða. Andstæða. Á meðan. Á meðan. Sigurvegari. Sigurvegari. Á milli. Á milli. Björt. Björt. Fylgja. Fylgja. Umönnun. Umönnun. Fjársjóður. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Inngangur. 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 Hugrekki. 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 Fingur. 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 Ungfrú. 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 Slæmt. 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 Varlega. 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 Feimin. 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 Foreldrar. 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 Fjársjóður. Fjársjóður. Hér að framan. Hér að framan. Inngangur.
Inngangur. Hugrekki. Hugrekki. Fingur. Fingur. Ungfrú. Ungfrú. Slæmt. Slæmt. Varlega. Varlega. Feimin. Feimin. Foreldrar. Foreldrar. Tungu. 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 Þeirra. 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 Verkfall. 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 Nemandi. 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 Virðingu. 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 Gott. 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 Sína. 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 Sópa. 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 En. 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 Hósti. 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 Tungu. Tungu. Þeirra. Þeirra. Verkfall. Verkfall. Nemandi. Nemandi. Virðingu. Virðingu. Gott. Gott. Sína. Sína. Sópa. Sópa. En. En. Hósti. Hósti.
Sandur. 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 Sapp. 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 Tölva. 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 Finna. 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 Lika. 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 Sjötta. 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 Fullkomin. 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 Daglega. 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 Ræðu. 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 Blóð. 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 Sandur. Sandur. Sapp. Sapp. Tölva. Tölva. Finna. Finna. Líka. Líka. Sjötta. Sjötta. Fullkomin. Fullkomin. Daglega. Daglega. Ræðu. Ræðu. Blóð. Blóð. Sólríka. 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 Latur. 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 Starf. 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 Orðabók. Orðabók. Orðabók.
Orðabók. Neitt. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Kenna. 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 Setning. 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 Súr. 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 Sólríka. Sólríka. Latur. Latur. Starf. Starf. Orðabók. Orðabók. Neitt. Neitt. Gatt. Gatt. Við hliðin á. Við hliðin á. Kenna. Kenna. Setning. Setning. Súr. Súr. Annað. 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 Rólegur. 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 Eyja. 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 Hellir. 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 Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Þyrla. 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 Þakka. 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 Gæti. Gæti.
Gæti. Gæti. Þægilegt. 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 Dýrmætur. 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 Annað. Annað. Rólegur. Rólegur. Eia. Eia. Hellir. Hellir. Reiðufé. Reiðufé. Þyrla. Þyrla. Þakka. Þakka. Gæti. Gæti. Þægilegt. Þægilegt. Dýrmætur. Dýrmætur. Greiði. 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 Nágranni. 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 Kolkrabba. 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 Veltu. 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 Vaxa. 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 Háskóli. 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 Frægur. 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 Hált. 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 Gönguferðir. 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 Þvottahús. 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 Greiði. Greiði. Nágranni. Nágranni. Kolkrabba.
Kolkrabba. Veltu. Veltu. Vaksa. Vaksa. Háskóli. Háskóli. Frægur. Frægur. Hált. Hált. Gönguferðir. Gönguferðir. Þvottahús. Þvottahús. Fyrirgefningu. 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 Augljóslega. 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 Áhugavert. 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 Innihalda. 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 Matvöruverslun. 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 Bráð. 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 Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Þjóna. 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 Lána. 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 Fyrirgefningu. Fyrirgefningu. Augljóslega. Augljóslega. Áhugavert. Áhugavert. Innihalda. Innihalda. Matvöruverslun. Matvöruverslun. Bráð. Bráð. Til hamingju með það. Til hamingju með það. Rugla saman. Rugla saman. Þjóna. Þjóna. Lána. Lána.
Opinber. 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 Hvers. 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 Súkkulaði. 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 Baðherbergi. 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 Afhýða. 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 Passa. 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 Rúm. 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 Saman. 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 Fljótlega. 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 Opinber. Opinber. Hvers. Hvers. Súkkulaði. Súkkulaði. Baðherbergi. Baðherbergi. Afhýða. Afhýða. Passa. Passa. Rúm. Rúm. Saman. Saman. Fljótlega. Fljótlega. Nagli. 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 Uppáhalds. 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 Hækkaði. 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 Hræðinlegt. Hræðinlegt. Hræðinlegt.
Hræðinlegt. Við. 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 Sætur. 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 Blása. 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 Undirrita. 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 Hefðbundin. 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 Áhorfendur. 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 Nagli. Nagli. Uppáhalds. Uppáhalds. Hækkaði. Hækkaði. Hræðinlegt. Hræðinlegt. Við. Við. Sætur. Sætur. Blása. Blása. Undirrita. Undirrita. Hefðbundin. Hefðbundin. Áhorfendur. Áhorfendur. Skipta. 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 Hættulegt. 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 Mikið. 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 Betra. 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 Ungur. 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 Ríkur. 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 Tilheyra. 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 Duglegir. Duglegir.
Dugleir. Dugleir. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fjara. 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 Skipta. Skipta. Hættulegt. Hættulegt. Mikið. Mikið. Betra. Betra. Ungur. Ungur. Ríkur. Ríkur. Tilheyra. Tilheyra. Duglegir. Duglegir. Fara framhjá. Fara framhjá. Fjara. Fjara. Í korna. Í korna. Í korna. Í korna. Kjósa. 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 Strönd. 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 Klæðast. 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 Sigla. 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 Frumskógur. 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 Fagna. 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 Fela. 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 Tár. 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 Hringur. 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 Í korna. Í korna. Kjósa. Kjósa. Strönd.
Strönd. Klæðast. Klæðast. Sigla. Sigla. Frumskógur. Frumskógur. Fagna. Fagna. Fela. Fela. Tár. Tár. Hringur. Hringur. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Kveikja á. Lif. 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 Vinsæll. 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 Sapna. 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 Aún. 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 Flýja. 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 Bíttu. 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 Half. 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 Kveikja á. Kveikja á. Lif. Lif. Vinsæll. Vinsæll. Sapna. Sapna. Án. Án. Gegn. Gegn. Flýja. Flýja. Bíttu. Bíttu. Half. Half.
Friður. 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 Leikhús. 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 F. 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 Ódýr. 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 Traust. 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 Diskur. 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 Úlfur. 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 Alvöru. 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 Heimurinn. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Friður. Friður. Leikhús. Leikhús. F. F. Ódýr. Ódýr. Traust. Traust. Diskur. Diskur. Úlfur. Úlfur. Alvöru. Alvöru. Heimurinn. Heimurinn. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Þjófur. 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 Tungumál. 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 Veit. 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 Myrkur. Myrkur. Myrkur.
Myrkur. Lím. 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 Kastala. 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 Eiga. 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 Hönnuður. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skáp. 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 Þjófur. Þjófur. Tungumál. Tungumál. Veit. Veit. Myrkur. Myrkur. Lím. Lím. Kastala. Kastala. Eiga. Eiga. Hönnuður. Hönnuður. Annað hvort. Annað hvort. Skáp. Skáp. Uppskeru. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Erlendum. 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 Munur. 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 Verkfræðingur. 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 Íkring. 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 Kóróna. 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 Par. Par.
Par. Par. Poka. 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 Nepna. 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 Uppskeru. Uppskeru. Búa til. Búa til. Erlendum. Erlendum. Munur. Munur. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Íkring. Íkring. Kóróna. Kóróna. Par. Par. Póka. Póka. Nefna. Nefna. Bílskúr. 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 Áttunda. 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 Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hvers vegna? Hávar. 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 Oft. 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 Röð. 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 Stemma. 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 Magaverkur. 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 Kvarta. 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 Síðan. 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 Bílskúr. Bílskúr. Áttunda. Áttunda. Hvers vegna?
Hvers vegna? Ávar. Ávar. Oft. Oft. Röð. Röð. Stemma. Stemma. Magaverkur. Magaverkur. Kvarta. Kvarta. Síðan. Síðan. Snjallt. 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 Markaður. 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 Grínisti. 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 Franska. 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 Sölu. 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 Kalla. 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 Kröku. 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 Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Gjöf. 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 Kynna. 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 Snjallt. Snjallt. Markaður. Markaður. Grínisti. Grínisti. Franska. Franska. Sölu. Sölu. Kalla. Kalla. Kröku. Kröku. Biðjast afsökunar. Biðjast afsökunar. Gjöf. Gjöf. Kynna. Kynna.
Back. Hljóður. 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 Enga aðila. Enga aðila. Enga aðila. Enga aðila. Brjóta. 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 Hunsa. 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 Lengra. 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 Japanska. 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 Ferðast. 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 Klifra. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Hljóður. Hljóður. Enga aðila. Enga aðila. Brjóta. Brjóta. Hunsa. Hunsa. Lengra. Lengra. Japanska. Japanska. Ferðast. Ferðast. Klifra. Klifra. Skiptast á. Skiptast á. Trúa. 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 Virðast. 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 Hamar. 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 Neta. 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 Fær. Fær.
Fær. Fær. Vondur. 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 Vilt. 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 Reglíf. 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 Rétt. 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 Flytja. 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 Trúa. Trúa. Virðast. Virðast. Hamar. Hamar. Neta. Neta. Fær. Fær. Vondur. Vondur. Vilt. Vilt. Reglíf. Reglíf. Rétt. Rétt. Flytja. Flytja. Orsök. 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 Hæð. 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 Slétt. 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 Þungur. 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 Hlusta. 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 Vandræði. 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 Jól. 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 Bæði. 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 Fortíð.
Fortíð. Fortíð. Fortíð. Öðlast. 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 Orsök. Orsök. Hæð. Hæð. Slétt. Slétt. Þungur. Þungur. Hlusta. Hlusta. Vandræði. Vandræði. Jól. Jól. Bæði. Bæði. Fortíð. Fortíð. Öðlast. Öðlast. Ljúfengur. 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 Útsýni. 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 Skipstjóri. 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 Efni. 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 Þörf. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Engill. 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 Rík. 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 Nokkrir. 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 Borð. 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 Ljúfengur. Ljúfengur. Útsýni. Útsýni. Skipstjóri. Skipstjóri. Efni. Efni.
Þörf. Þörf. Taka þátt. Taka þátt. Engill. Engill. Rík. Rík. Nokkrir. Nokkrir. Borð. Borð. Gefa. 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 Þreyttur. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Teikna. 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 Vakandi. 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 Lína. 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 Eyða. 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 Jafnvel. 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 Vatnið. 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 Breiða út. Breiða út. Breiða út. Breiða út. Gefa. Gefa. Þreyttur. Þreyttur. Æfa sig. Æfa sig. Teikna. Teikna. Vakandi. Vakandi. Lína. Lína. Eyða. Eyða. Jafnvel. Jafnvel. Vatnið. Vatnið. Breiða út. Breiða út. Ekkert. Ekkert. Ekkert.
Ekkert. Klóra. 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 Sveifla. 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 Framboð. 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 Löngun. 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 Mæla. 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 Eldhús. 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 Tvöfalt. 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 Markmið. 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 Ellefta. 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 Ekkert. Ekkert. Klóra. Klóra. Sveifla. Sveifla. Framboð. Framboð. Löngun. Löngun. Mæla. Mæla. Eldhús. Eldhús. Tvöfalt. Tvöfalt. Markmið. Markmið. Ellefta. Ellefta. Bara. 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 Láta. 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 Hver. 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 Kraftoverk. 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 Verða. Verða.
Verða. Verða. Hátt. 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 Xylófón. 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 Öðruvísi. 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 Lá. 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 Pinta. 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 Para. Para. Láta. Láta. Hver. Hver. Kraftoverk. Kraftoverk. Verða. Verða. Hátt. Hátt. Xylófón. Xylófón. Öðruvísi. Öðruvísi. Lá. Lá. Binda. Binda. Himinn. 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 Saga. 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 Alveg. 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 Rulla. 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 Alltaf. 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 Reiður. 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 Úti. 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 Erfitt. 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 Tegund.
Tegund. Tegund. Tegund. Koma með. Koma með. Koma með. Koma með. Himinn. Himinn. Saga. Saga. Alveg. Alveg. Rúlla. Rúlla. Alltaf. Alltaf. Reiður. Reiður. Úti. Úti. Erfitt. Erfitt. Tegund. Tegund. Koma með. Koma með. Sjúkrahús. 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 Bekknum. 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 Hnerra. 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 Verð. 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 Pósthús. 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 Venja. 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 Taka. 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 Örlítið. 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 Mynd. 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 Gróft. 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 Sjúkrahús. Sjúkrahús. Bekknum. Bekknum. Hnerra. Hnerra. Verð. Verð.
Pósthús. Pósthús. Venja. Venja. Taka. Taka. Örlítið. Örlítið. Mynd. Mynd. Gróft. Gróft. Heyra. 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 Tónalegur. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Sársauki. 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 Fjórðungur. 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 Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Einu sinni. Fjórða. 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 Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Taka eftir. Fljótt. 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 Strax. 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 Heyra. Heyra. Tónalegur. Tónalegur. Í gegnum. Í gegnum. Sársauki. Sársauki. Fjórðungur. Fjórðungur. Einu sinni. Einu sinni. Fjórða. Fjórða. Taka eftir. Taka eftir. Fljótt. Fljótt. Strax. Strax. Neita. Neita. Neita.
Neita. Einmana. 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 Skref. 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 Mau. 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 Klárt. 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 Mest. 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 Skál. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Bænum. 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 Olusk. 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 Neita. Neita. Einmana. Einmana. Skref. Skref. Má. Má. Klárt. Klárt. Mest. Mest. Skál. Skál. Flýttu þér. Flýttu þér. Bænum. Bænum. Olúsk. Olúsk. Vasaklútur. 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 Fist. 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 Thought. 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 Venjulega. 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 Stöð. Stöð.
Stöð. Stöð. Knúsa. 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 Vitlaus. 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 Aftur. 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 Þjóta. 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 Mars. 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 Vasaklútur. Vasaklútur. Fyrst. Fyrst. Þótt. Þótt. Venjulega. Venjulega. Stöð. Stöð. Knúsa. Knúsa. Vitlaus. Vitlaus. Aftur. Aftur. Þjóta. Þjóta. Mars. Mars. Giftast. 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 Halda. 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 Greiða. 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 Kasta. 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 Miðja. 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 Sjúkrabíll. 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 Íta. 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 Almennt. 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 Á bak við.
Á bak við. Á bak við. Á bak við. Manneskja. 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 Giftast. Giftast. Halda. Halda. Greiða. Greiða. Kasta. Kasta. Miðja. Miðja. Sjúkrabíll. Sjúkrabíll. Ita. Ita. Almennt. Almennt. Á bak við. Á bak við. Manneskja. Manneskja. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Koma inn. Verður. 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 Allavega. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Dagsetning. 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 Ýmsar. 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 Áætlun. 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 Mæta. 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 Olja. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Koma inn. Koma inn. Verður. Verður. Allavega. Allavega. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur.
Dagsetning. Dagsetning. Ýmsar. Ýmsar. Áætlun. Áætlun. Mæta. Mæta. Olja. Olja. Vegna þess að. Vegna þess að. Hiti. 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 Kínverska. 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 Tjá. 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 Annar. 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 Stærð. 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 Fyrirgefa. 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 Sem. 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 Pakki. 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 Kúla. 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 Blokk. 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 Hiti. Hiti. Kínverska. Kínverska. Tjá. Tjá. Annar. Annar. Stærð. Stærð. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Sem. Sem. Pakki. Pakki. Kúla. Kúla. Blokk. Blokk.